Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Ope lenga kita megiken renungen perpulungen jabu-jabuta, mari ras kita ertoto-toto kita. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu, i bas penemani pengkawalindu kegeluhen kami, seh i bas paksa enda pe kami kelit kerina i bas mejuah-juah, bage pe kentisik nari ibegiken kami katandu si jadi renungen i bas perpulungen jabu-jabu kami. Tuhan si pegegehi, asa si badia si erdahin i bas pusuh kami, segelah katandu e pe bengket siat i bas pusuh kami. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas jaman si genduari enda, mesera kal ndarami kalak si bujur. Hampir i bas kerina ingan lit kalak si dahinna nipu. Banci jadi kita pernah menjadi korban i bas penipuan e. Misalna, melalui SMS, mama minta pulsa, menang undian, telpon si ngataken maka anakta genduari itangkap polisi, maka perlu biaya untuk membebaskenca, adi la ibebasken ia masuk penjara. Bage pe anakta ntah pe kade-kadenta mengalami kecelakaan, maka harus segera itransfer sen guna menyelamatken nyawana. I bas penipuan enda, kalak si deban mengalami kerugian. Lit deba la ia siap erkiteken melala kerugian si ialamina. Erkiteken la ia siap, stres ia, sakit, lit deba ndelis ia. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas nats renungenta lit dua kejahaten si ituriken. Si pemena e me meritaken berita si la tuhu. I bas kemajuan teknologi informasi, melala kalak dengan sengaja erbahan berita si la tuhu dengan merangkai kata-kata yang menarik untuk dibaca dan dibagikan. Semakin banyak orang membaca dan membagikan berita e, semakin terkenal berita e. Berita si la tuhu pe megati sengaja ibahan guna kepentingen sada pihak ntah pe sekelompok orang guna menjatuhkan orang lain. Berita si la tuhu e sengaja ibahan dan dibayar mahal, dan dianggap sebagai cara yang jitu untuk menjatuhkan lawan. I bas pendahin, i bas bisnis, i bas erbinaga, i bas kita ku juma, megati kalak si la senang ngenehen kita, ibahanna berita si la tuhu guna menjatuhken karirta, menjatuhkan bisnis, binaga, tah pe sinuan-sinuan si isuan kita. Bage pe i bas masyarakat, erkiteken lit kalak la senang man banta, ibahanna berita si la tuhu guna menghakimi kita, segelah masyarakat jelma si nterem memusuhi kita ras mpelawes kita i bas kuta e. E maka harus kal kita hati-hati i bas ngaloken tah pe mbagiken berita si seh man banta. Adi nina kuan-kuan kalak Karo, siksik lebe maka tindes. Uji lebe kebenarenna. Adi enggo payo, Adi enggo tuhu berita e, e maka sibagiken man temanta. Sebab lit kal genduari enda pinakit pantang tak top. Mbiar kal ia isai kalak nehken berita. E maka kai pe berita i bas ia mis pesehna man kalak si deban. La nena berita e tuhu ntah lang. Si penting man bana uga gelah berita e banci ibagikenna. Sada kepuasen akapna adi ia leben mbagiken berita asangken kalak si deban. Hati-hati, undang-undang IT ngataken maka kalak si erbahan berita si la tuhu ras si mbagikenca duana datken hukumen. Maka perlu sianalisa, siuji kebenaren berita e, segelah berita si peseh kita e tuhu-tuhu nampati, penahangi baban kalak si deban, bage pe mempersejuk suasana si lit i bas sekelewetta. Sebab berita si la tuhu e banci erbahan perubaten, banci erbahan demo berjilid-jilid, peperangen si tentuna merugiken banyak orang, banyak pihak. Alu bage perlu kal sibeneken biak-biak si nggit rusur erbahan berita si la tuhu. Sebab si bahan kita e labo ngena ate Tuhan, bage pe labo ngena ate temanta manusia. Si peduaken e me erpekat guna nipu, bersekongkol guna nipu kalak si deban. Tendai i bas ogenta ikatakenna i jenda sikirepen mata. Sikirepen mata enda jadi kode ntah pe isyarat guna nokoh-nokohi kalak. Sebab megati ka i bas tiga, bage pe i bas usaha, rusur kal pengusaha ras karyawanna sikirepen mata janahna senyum sebagai tanda guna nokohi kalak si deban. I bas kemajuan teknologi pe genduari, melala kalak bersekongkol untuk menipu. Bagi piga-piga hal si idah kami i bas media sosial, i bas Facebook, lit kalak si membajak Facebook kalak si deban. Janah i bas Facebook e ibahanna status, e me ndayaken handphone si ergana 5 juta, itawarkenna hanya 500 ribu ntah pe 800 ribu. Janah i bas status e lit piga-piga si komentar alu ngataken maka ia ngondatken handphone e. Ipotona ka ras kotak handphonena bage pe kuitansina. Erkiteken lit piga-piga si komentar erbahanca kalak si ngogesa tertarik. E maka ibuatna me baginna alu mentransfer sen si enggo itentuken. Alu la iarapna ia enggo itipu kalak si deban. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas penipuan-penipuan jaman si genduari enda, melala kalak ngelakokenca secara berkelompok. Lit deba reh ia ku rumahta alu nawarken sada barang. Pagi reh ka kalak si deban si nawarken barang yang sama. Pagina reh ka kalak si deban alu nawarken barang yang sama. Teluna e enggo bersekongkol guna nokohi kita, guna meyakinken kita. Alu la sisadari, kita enggo itokohina. E maka, ola kal mudah kita dipengaruhi dengan tawaran-tawaran si menggiurkan, tapi harga-harga yang murah. Tapi marilah siuji kebenaran tawaran si sehkenna e. Ras perlu sigargari ise kin ia. Alu bage, arah sitandai ise ia, erbahanca lanai kita mudah itipuna. Perpulungen si kelengi Tuhan, arah nats renungenta ikataken, kalak si nggit erbahan berita si la tuhu ras nipu, erkiteken perbahanenna e rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Jadi nehken berita si la tuhu, nipu, enda la kekal. Tuhan pasti menghukum ras mereken hukumen si setimpal ras kerina perbahanen si ilakokenna. Iblis akan terus mencoba menyesatkan kita lewat kedagingan, agar kita tergoda untuk melakukan aksi tipu-menipu di setiap waktu. Jadi, iblis akan terus mempengaruhi kita alu kedagingenta, kita akan terbiasa melakukan aksi tipu-menipu. Sebab dengan aksi tipu-menipu kita dengan gampang mendapatkan apa yang kita inginkan. Dibata ngidah kerina perbahanen si la mehuli si ilakoken kita. Jadi kerina perbahanen si la mehuli si ilakoken kita, serapi apapun kita menyimpannya, pasti Tuhan akan tahu. Ras i bas paksana pagi, kerina perbahanen si la mehuli si ilakoken kita arus kita pertanggungjawabkan. I bas manusia, i bas doni enda banci saja kita lolos ras dianggap benar. Tapi di hadapan Tuhan, kita tidak akan bisa lolos. Sebab Tuhan ngeteh kerina si ilakoken kita i bas geluhta. Janah penipu la dat bagin i bas Kinirajan Surga. Maka adi nipu rusur dahinta, enggo ipastiken kita la ndatken Kinirajan Surga. Tema PJJ-nta ngataken maka berita si tuhu dingen erguna. Mari kita bijak menggunakan teknologi informasi i bas paksa si genduari enda. Alu peseh berita si tuhu ras erguna. Arah berita si sehken kita, erbahanca kalak si deban tersampat, erbahanca suasana semakin nyaman dan aman. Bage pe reh eratna kinirsadanta sada ras si debanna. Terlebih-lebih i bas situasinta genduari enda, uga kita hidup berdampingan dengan virus COVID-19. Tentuna kita sangat mengharapkan berita-berita si tuhu. Uga kita tetap nggeluh i bas ngikuti protokol kesehatan, anjuren-anjuren. Alu bage terhindar kita arah virus COVID-19. Ola kita percaya man berita si ngataken maka COVID-19 e la lit. Maka labo perlu protokol kesehatan. Tapi marilah kita harus bisa menganalisa, harus bisa melihat, menguji berita si seh man banta, alu bage berita e nampati kita, mpenahangi kita, ras tentuna berita e banci nambahi pemeteh pengalaman. Bage pe i bas anak sekolah pe tentu arah berita si mehuli e banci mempermudah ia guna ndahiken dahinna. Maka mari sihilangkenlah biak ntah pe kebiasaan guna mpeseh berita si la tuhu, sebab e banci erbahanca doni enda lit i bas kekacauan, doni enda lit i bas peperangen, doni enda lanai ingan dame. Doni enda enggo jadi ingan konflik si berkepanjangan. Tapi marilah kita kerina anak-anak Tuhan, kalak Kristen, sihindari ras sihilangkenlah biak, tapi berita-berita si la tuhu e. Sebab kalak si peseh berita si la tuhu labo ndatken Kinirajan Surga. Mari ras kita ertoto-toto kita. Bapa si di Surga, bujur ikataken kami man baNdu arah kataNdu si enggo ibegiken kami. Ajarindu kami guna makekenca, segelah ngasup kami guna mesehken berita si mehuli man jelma si nterem. Segelah arah berita si mehuli si sehken kami pe, erbahanca jelma si nterem pe tersampat, ras suasana i bas doni enda pe semakin sejuk ras dame, dingen ngasup pe kami rusur sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten sada ras si debanna. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.